Biasa tu ku tannia benniwi, ku tappa tette-tette seddiwi tu, tappa engka tu serra, biasa tappa muni ku seddi bola tu kan. Tappa lari tu makan. Ala macoe. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, Bapak malebbi maneng, kilebbirie nennia kitanreang alebbirenna, guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus kepada ya engka pakkangengngi ade'e pole di tempat kita ini, ale malebbi'na sekretaris desa ya, Pak Sekdes kita. Kita berdoa semoga senantiasa beliau dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama keluarga untuk mengemban amanah di desa kita ini. Alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus kepada keluarga almarhum Bapak Sanusi yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Terkhusus juga kepada ibu-ibu yang alhamdulillah ada di samping kanan saya, dan sekiranya juga mungkin ada di belakang saya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodo-dodo seddi bal. Ya, kurasa defa na pura manre wenni. Oh. Taroni fale utambai siseng. Mudah-mudahan insya Allah yang kedua kalinya nanti sudah besar. Insya Allah yang menjawab salam saya nanti, insya Allah kita doakan moga-moga senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya, moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Yang menjawab salam saya, moga-moga mendapatkan menantu kaya. Amin. Yang tidak menjawab salam saya, kita juga doakan moga-moga suaminya kawin lagi. Amin. Ya, te memang ni ibu-ibu e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah au wa tazkiratul maut yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kata-kata yang paling pantas yang kita ucapkan ketika kita terkena musibah. Degaga ada kaminang sitinaja ripuada. Narekko nakennaki seddi paccoba iyaro ataiwe, nakennaki seddi musibah. Aga napaggurungki Puang Allah Ta'ala, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala, e sininna atakku, terkhusus iko to mateppe'ewe. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyaro musibaiwe. Puadai makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Magi naengka kekero napagguru Puang Allah Ta'ala kalimat inna lillah? Kenapa bukan dengan kalimat yang lain? Narampai anre gurutta makkeda, ternyata kalimat inna lillah memang oba engka napaturungekki Puang Allah Ta'ala. Jadi kalimat inna lillah, kalau loki iyaro pahangi madeceng, ranna-ranna madeceng makna apa yang terkandung di dalam kalimat ini, maka sebenarnya ini adalah obat yang paling mujarab, Bapak Ibu sekalian. Coba kita dengar kalimatnya, inna lillah. Majeppunna ikkeng mai pole manekki ku Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Suatu ketika nanti kita akan kembali kepadanya. Yekko engkaki ranna madeceng, iyaro pahangi madeceng, tentu makkedaki idi memeng to engkae ri lalenna iye lino, engka tu matu nasewa wettu ceddi ta ceddiki najeppu malaikatna Puang Allah Ta'ala riasengnge malaikat maut. Magai assaletta bukan di dunia ini. Tegaki pole idi, inna lillah, poleki Puang Allah Ta'ala, wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Jadi suatu ketika kita akan kembali ke sana. Oleh karena itu, narampeni seddi ero anre gurutta makkeda, idi tu iyaro engkae ri lalenna iye linoe padaki lona seddi passompe. Kita ini adalah perantau, Bapak Ibu sekalian. Ya. Yang namanya perantau harus menjadi perantau yang cerdas. Kuloki mita seddi perantau, liwe accana alaki akkalebarakeng ku silessuretta iyaro Jawa. Engkaga Jawa koe? Kumi kota di? Ku kota masa markigana. Kita perhatikan orang Jawa di kota-kota itu. Sengi iyaro yanrede masala-sala sengi alena maneng panre. Arawe-rawe kani gorengangnge. Lolo sanggara, lolo tahu isi, tempe. Kamana ni pura balu? Ele matu engkasi gandengi jamunna. Wenniwi engka lariang, mega ladda toha, gado-gadona aga dan segala macam. Kamana ni? Siapa yang beli? Niga melli mana iyaro to Bone? Dengan uang siapa? Uang orang Bone. Tapi setelah dikumpulkan uang Bone itu, duina to Bone, aga najama, aga napegau Jawae? Nakkiringi ro duina lo kamponna. Eh, Bapak, eh, Mama, ke duina to Bone liu egana. Bangungekka bola kutu. Ya memang nama tingkat tellu e, garasinya tiga, magai nasaba rencana tu melli oto setidaknya tellu to lima to, oto pakkae, duina to Bone liu ega. Coba. Padahal kalau kita lihat kehidupan mereka di Bone ini, biasa mamase-mase kasi. Kumi kolong-kolong rumahna monro, pala kamana ni ko rappona, kani anakna, kani manittu, kamana koro. Tapi jokka re kamponna. La, mabbola loppo maneng. Kamana oto. Kenapa seperti itu? Nasaba iyaro silessuretta Jawae mappahangngi makkada, iya akki Bonewe to engka-engka maka, passompe maka. Suatu ketika sebagai seorang perantau, musti lesuka matu akki kampokku. Yekku mega pakkirikku li kampokku, lesuka matu de, aman nyaman-nyaman. Aga? Tuh. Sama dengan kita di dunia ini, Bapak Ibu sekalian. Yekku lino ini perantauki, kuloki manyameng-nyameng, aja na to pada makkiring, ti makkiring tuttuki lo ri kampotta. Tega kuro wanuatta denre, innalillah. Ya. Harus memperbanyak juga kiriman-kiriman kita. Nasaba narampe tu Nabitta makkada, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," kata Rasulullah. Na iye lino we naseng Nabitta, aga dare'-dare'na ahera. Ya, kuloki mabbicara dare', tentu idi bisseng manengngi. Yaro yasengnge dare', ya onrong-onrong assappa-sappar. Iya. Onrong ya weddingnge yakkatuang. Jadi makkeda Nabitta, ibarati lino iye ya, dare'ta idi rupa tauwe. Artinya, inilah kesempatan terbaik kita, Bapak Ibu sekalian, paddeppungi iyaro bokotta, nato pada manguju jokka ri kampotta. Alena almarhum, kuwangkalinga denre umuru'na 150. Defa nangka ette-ettaku matta asia defa nakuruntu. Biasa mo runtu 100 mi fetu, namu sadir makaka, wah, luar biasa. Iyami mega 40, 50, 30, 20. Ya. Namakkeda tu Nabitta, iyaro umuru'na iya ummakku baina sittin wa sab'in, antara 60 dan 70, itu mega. Lebih dari pada 70 itu makurang ladde. Bangsana almarhum. Ai, makurai runtu, to mappakkoe. Nampa ku ya mangkalinga ru. Iya. Luar biasa egana pattambana dialengngi di Puang Allah Ta'ala. Bangsata idi kade pada risseng. Toh? Engkaga jamingi baja makkeda to mopiki? Oh, tidak ada. Mungkin malam ini kita datang bertakziah. Kita tidak tahu besok malam deh. Alah, ini si takziah. Iya. Mungkin malam ini saya berdiri di depan Bapak Ibu-ibu sebagai pentakziah. Besok malam atau mungkin lusa, ya, iya si takziah. Siapa yang tahu? Iya. Kematian itu ada rahasia Allah, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, tapakessingi memang 60 70. Bangsa alena Pak Sekdes, kira-kira berapa umurnya sekarang, Pak Sek? Pege? Yang mana? Wah, cedde ni salah lama. Pak Sek, siaga kira-kira tah, oke, umurta. Siaga lebbinna? Nama sera mato? Siaga lebbinna kira-kira tadi? Siaga lebbinna? 42. Wah, siumuru ka. Kak beli. 42 ya. Alhamdulillah masih adalah sekitar 18 tahun. Iya. Artinya ku mengacu ki ku hadis Nabitta makkeda 60 na sampai 70 kurang mega. Nah, tapi tentu kita berdoa moga-moga beliau dan kita semua senantiasa ditambahkan umurnya oleh Allah. Amin. Pappada alena patta sangareng kita mangkedi. 65, bah. Hah, kita maladde ni. Iya, pada lona ceddi paggalung, iyaro asena ya, macella ni. Artinya Pak Daros mani bana nanu, namala gatti-gatti Pak Daros e. Iya letoi. Iya. Iya. Artinya bangku metoro umuruna umur matang. Tapi dena weddikki mala acu akkuro makkeda iya ai nampe 20. Pak wita makkuke Bapak Ibu sekalian e. Yang namanya kematian itu mega ladde na wita lalenna. Ya. Dulu waktu saya masih SD, Bapak Ibu sekalian, saya masih teringat itu. Biasa tu kutannya benniwi, ku tappa tette-tette seddiwi tu, tappa engka tu serra, biasa tappa buri ku seddi bola tu kan. Tappa lari tu makkeda, "Ala macoe." Ala macoe gare. Seakan-akan rita iyaro makkeda iyaro to wedding mate to macoe. Tapi coba gare makke. Ita kadangi, Masya Allah. Magai kecelakaan niga? Oi, remaja, sileppo toro. Beberapa hari yang lalu itu saya takziah di Panyula itu, iyaro kasina almarhum iyaro reppa, reppa ulunna napuja oto. De ga ta'busia. Iya. Ta'busia kasi aro. Malolo umur kalau ndak salah itu umurnya dulu itu 26 tahun. Antara itu 26 tahun, 27 tahun, sempat saya bertakziah di situ. Ya, di orang Panyula ya. Coba. Magai dasa jokka rekreasi, berarti anak sekolah malolo sih. Seakan-akan ita iyaro malaikat maut, sabanna irita massembarang mani. Ye ku jokka koroe, engka lo nala kuro tappa engka daruntu jokka-jokka koro kaye bano wale. Heh, monri pasi iyaro yurusu. Seakan-akan seperti itu. Ku irita. Iya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, de'na weddikki makkuke makkeda, "Malolo mopa." Ai, de' jalal makkeda malolo mopa. Iya. Mega ladde nalasa makkuke riolo ya, paling lasana taro tomatoe lettangeng. To, puru-puru. Makkuke Allah, malolo mopi kada yaseng cuci darah ni. Malolo mopi asango, mega ladde halasa. Jadi de'na weddikki makkuke. Kenapa? Karena tega tokki melo lao, musti nalaki Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkedai di dalam Al-Quran, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Aro. Ini adalah peringatan Allah kepada kita. Sininna atakku mateppe'e, pada etau koloro iya. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Oleh karena itu, periksalah dirimu, paressai alemu. Aga mupassadiangi alemu mangolokko iya, engkanaga. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Engkanaga. Engkanaga kira-kira. Hah? Oh, Bapak. Oh, Bapak. Sabarna je metau mane rita. Iya, kematian tidak perlu ditakuti, tapi de tolo dikibarani ladde. Iya, Pak magi tette ih. Jadi Allah mengingatkan kita, jika sekiranya nanti ada penjemputmu, apakah kamu sudah siap atau tidak? Ini nataneki Puang Allah Ta'ala sebagai sebuah peringatan kepada kita semua. Lo maneng mitaki Puang Allah Ta'ala madeceng sehingga naparangi, kamaneng nagatu, kamaneng nagatu. Pak magai, pasti suatu ketika kita akan masuk di dalam kuburan itu. Ya. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Ya. حتى زرتم المقابر. Pada akhirnya kita semua akan masuk kubur. Tega tokki melo lao, أينما تكونوا يدرككم الموت. Namaki makkedaki mabela-bela mokka ya pole kota. Ya, taba topa lorongnge. Makkedaki de naruntu'ka de, أينما, tetegaki monro. Di mana pun kita berada, yekko makkeda Puang Allah Ta'ala, wahai malaikat, marapi itu. Ai. Cinampe lalo. Makanya, siapkan diri kita, persiapan terbaik, pukkugi cara kita menghadapi alam selanjutnya. Apa itu alam kubur? Kan ada alam batni, arwah. Ada namanya alam rahim, kemudian alam dunia. Sekarang ini, ketiga ini. Keempat, Ada namanya alam kubur atau barzah. Ini yang kita akan hadapi hari ini. Setelah ini, alena almarhum jokkani koro. Natajani koro. Nah, iyatu kuburu e tomatoakki. Seandainya to yangkalinga esso wenni tu. Ya. De napaja gora esso wenni tu. Iyatu yaseng se kuburu e tu. Aga gorana kuburu e? Seandainya yangkalinga roja-roja toki we tu. Apa yang selalu diteriakkan kubur itu? Ana baitul wahdah. Ana baitul wahdah. Sininna atanna Puang Allah Ta'ala pada ingerang itu. Engka ko tu simata jokka-jokka ri asekku. Bercanda ria. Engka maneng ko lolang-lolang. Ingerangi, ingerangi. Ana baitul wahdah, iya onro cale-ale ka tu. Ketika kamu masuk di dalamku, tama ko lalekku alalemu itu. Ya. Pasti kamu akan sendirian. Yaitu sahabatmu, ai, tidak mungkin menemani kamu. Tapi ingat, iyatu kessinna kuburu e naparengngerang mokki. Makkeda engka tu sahabatku tu matu. Nah. Ada nanti sahabat yang bisa kamu temani nanti di dalam bersama, di dalam bersama, di dalam perutku. Engka tu matu anggotaku tu makessing sibawa. Nah, ya, assappani. Assappani. Mega tu anggota, banyak teman. Ada teman satu kelompok anggota, tega ki tundi. Nasa silaloku pole galungi nasa, ayo marapat ke Warkop 77. Tappa silalona kamana koro? Seddi to kelompok ero. Tega ki to, nasa silaloku manye cammehe pole galungnge. Nasa pare-pareni e, kurang seddi manye he. Niga tosi kelompok ye. Ti kurang seddi maniha. Kelompokna Pak Domengnge. Kurang seddi. Ibu-ibu, tega ki tu mamaje, Bu Hasna, Bu Alti. Nasa, silaloku manye nasa, anu he, pura mada nasa, appari-parini mai, kan ni manye he mana sumana ni beppa he. Iko mani bai ditajeng. Semuanya itu ada kelompok ibu-ibu, kamana, tapi coba tanya mereka. Wahai sahabat, niga namisseng kasi. Yolo ka matu nala Puang Allah Ta'ala. Aja mo mutama lalenna kuburu e mewa kasi raga-raga kuro. Kuno yasekku pada tudang maneng kuro mappatolili, mattenda-tenda. Kuno ro maddome, kuno ro menung kopi, kuno ro manre. Tellung penni mua. Woi, dega melo. Dega melo. Padahal detto, makkeda aja na mutama kuno ro yasekku. Tidak ada yang mau. Padahal sahabat. Istri lagi yang katanya sehidup semati. Wah. Wahai istriku, kau adalah bidadari surgaku. Wah. Kau adalah belahan jiwaku. Tidak bisa berkutik hidup tanpa dirimu. Sisenna mate salah satunya. Wah. Degaga melo tama mewa sibawa pasanganna. Suami mate benena. Tarima to, tapi makkuto mi. Pak, biasa ladde tu ya tu wita tu urane antara laki-laki dan perempuan, sabbi beda ladde wita. Depa nengka wita urane mate benena marenne. Iyami marenne ita makkunrai bakka iya tu urane tu ku mate benena, tika tu kasi kutetti tettoge. Makkutanani anu de makkeda, "Wih, mateni puang gajikku," nasa, "Sabbara ko, Nak." Alena mapa sabbara? "Sabbara ko, Nak, malasa memangngi puang gajimmu." Tete urane, urane. Lo mesa metto bene nasa malasa. Apa anu de makkunrai ku mate lakkenna. Mate tongenni baju. Alena hattari ladde. Makkunrai ro urane de gana sametta memang di malasa. Bakka engka urane na, purana na nalemme benena ma. Sibawa ni anakna nasenna. Sipungenna mate emma'mu, nappa sedding makessing-kessing sedding atongengnge. Wah, erang. Ya, mungkin juga karena istrinya menenna lada atau bagaimana, sehingga seperti itu. Jadi, woi, Bu, taroki di, taroki nyameng kininnawa ko keluargata. Jangan sampai makkoro de' makkeda, "Iya, pasaddi na manyamanya, manyameng-nyameng ni saddi kehidupannya, nak." Selama mate emma'mu, tennani saddi bola. Awe. Mungkin juga karena istrinya lain-lain atau bagaimana. Ya. Aro. Tapi coba tanya, adakah di antara itu yang menangis tadi, istri menangis mate lakkenna, apakah engka to teri ladde tu? Sampai menangis sebarangan, de' nawedding tarima koro tauwe. Silahkan menangis. Di dalam agama, de' naccakki agamata terri. Rasulullah ketika meninggal anaknya namanya Ibrahim, menangis. Makkutana sahabat, "Ya Rasul, terriki kita, terriki kita idi, eh?" Apa kata Nabi? Najello matanna, "Halal, haram. Halal, haram. Halala to terri, tapi iyaro maharang, ye, timanenna." Awe Puang, ala tona Puang. Aga ni kasi iya, kasi anu, kasi moro ku lino Puang, wala ni lakkeku Puang. Iya mana lakkeku Puang, iya mana kasinna Puang, de' naga pada urane kasinna. Namu maga takkona, maga cakkarunna, maga tinrona kuteddui. Eh, bapana, eh, bapana kakang, kalakkeku, nakakasi. Oh, Ibu. Detto gati pakkakalakke-lakkena koe. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto gati pakkakalakke-lakkena koe. Iya. De'na berigaga pakkakalakketa, silakan, tapi janciwi. Bapak dah, kakka di lekkeku, ba, aku pura matu mu kakka, ba. Tappa dua tu jarinna napake makkakka makkue. Supaya cepat selesai. Jadi bapakna, tegere, tegere. Tapi dasar perempuan biasa ladde tu ba jancinna mi merru. Purani kakka matu, mana saya? Sisessu bu pije. Sisessu bu fi. Ah, lama subuh. Heh, degaga, degaga kejadian. Terpaksa bapak e manu enna no nalu, na gampu tu mana semanu agamana iya tu manre-manre di kerja. Makkedai pada, dengnge mana kamanu mana mungkin pamakkeda karena sedai mutu majjanci bawang. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto gati janci ba lakkenna koe. Aja di, dijanci lakketta di, kui janciwi pattukkenna jancitta. Di, aja mari dimuliakan oleh Allah. Betapapun seorang istri menangis ketika meninggal suaminya, nalariang, jokka nalellung ujue, najokka seddena kuburu'na koro ili lemme'e, pada kebetulan ku monri bolana, muterri makkake-kake kuro, "Weh, bapakna, pattama tokka moto." Makkeda pakkeda, "Tama na malekko, metauka, metomo." Artinya apa? Betapapun kita mencintai pasangan kita, detto ga melo tama lalenna kubure gaga. Dega melo. Tapi makkeda iyaro kuburu engka tu kutu sahabat, alena tu matu wedding tamaniki, sappa iyaro. Wah, iya de, gaga sahabat depa ga melo, depa gaga mala, depa gaga tama, jori. Ya, depa gaga. Niga napale iyaro? Untung iyaro kubure napoiwi, makkeda engka tu sahabat ku tu lino tima, tima asenna, tijokka-jokka ku tu de mitai, biasa to mita biasa cuekko, ti engka tu mita, niga asenna? Engka tu kutu sahabat asenna Al-Quran. Nah, jadi iya tu matu akorangnge Bapak Ibu sekalian, iyanatu matu wedding mewaki siraga-raga ri lalenna kuburutta. Pabbakkale tu Nabitta, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Rasulullah. Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang sebagai sahabat li ashabi, sahabat untukmu. Iyanaro matu mewaki siraga-raga. Iya. Iyanaro. Makanya Bapak Ibu sekalian, alengi wettu tacinampe aleta. Detto na mega. Yako to pura massempajang, to pura manre istirahat, atau tudang-tudang, ambillah Al-Quran, baca dua tiga ayat. Detto na mega, tidak perlu satu juz, tidak perlu setengah juz, tidak perlu satu lembar, tidak perlu satu halaman, tapi cukup beberapa ayat. Ya, itulah sahabat. Yasengnge sahabat, namu cina mi siruntu, asal pura moki massosi. Itu sahabat. Ya. Anak kita, engka anakta beccu to pagguru mengaji. Ku de gaga wettutta paggurui, alengi sara aleta, alengi guru mengaji, alengi ustaz, alengi ustazah. Kita punya TK, TPA, TPQ di masjid, pattamani koro, nadidikkangki gurutta koro. Tapi is'al, issengi aleta. Pagga tu tau lo macca anakna. Tapi de gaga, aga bati nasapa anugerah, anu gratis. Nasa adakah apa anugerah, anu gratis tuttu nasapa. Ye ku mupagaratis tuttu kasi ero guru de, maka pantaslah ye tu guru e, guru mangajie, imangnge de gaga makojo maneng. Bicara anu makojo tuttu. Pak dua tu makojo biasa ku kampong, gagi mata ke. Oh, detto na makojo la, de mo, makasih mo ta. Makasih mo pakale. Katonga tu kampong kasi imanna, wih, kojo pa ya ko masui na, na ireng yang sama ada lo luttu. Buki cara gratis. Karena memang manusia seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Ya tu tolino itu. Loi tama suruga tapi Allah keddi pasekke. Ye ku masalah lino, manengka magatti messu ye. Tapi ku akhirat, tak kalah-kalah. Asal lino, coba. Contoh, suatu ketika saya pulang dari takziah ya, ke koro Kecamatan Mar, saat itu. Boleh ka ke rumah takziah tengah malam, sekitar jam, dia terus tengah masuk jam 10 lah. Nala ka cerita koro, bisa pulang, antri. Wah, maroa lalengnge. Jadi ya antri tona kuro, kera aga we, kuro maneng ke mana ega mana hak. Antri ikut, ternyata saya dengar ada musik di depan. Woi, engka elekto kuro. Sampai di situ, wah, ruana tau e. Wah, de ulle perengi tagiling to, pak penasaran tonga. Gilinga mappakkue. Wah, uruntu di artisna mappakku mana he. Wah, lebbi 10 masa-masa mana pake. Wah, wah. Wajajunna, de, engka kue. Sulara'na menre kue. Awwah. Magatti ka mappakkue. Gatti. Wasa magatti ka mappakkue, magatti pak palesu. Iya. Suatu ketika saya tanya di kota, engka uruntu mappakku he, elektong. Siaga na aja te mappakku, naseng iya magai maka itu mega artis naseng malele matu. Ya kutu naseng itu mega nasa artisnya tu malolo-lolo tu. Wah, meriawa naseng 10 juta itu. Maka iyanaro ka apa-apa na malolo mana malolo mana ta. Iyanatu, lebbi 10 juta. Paling riawa tu 10 juta, Pak. Itu mana sa artis na lebbi 10. Minimal 250 itu. 300, 250 tu seddi itu. Tega ni nasa Patti Salonda, tega jaga ada kawani. Iyaro anu, anu Patti, anu kebal-kebal naro. Kamana itu? Wah, iya betul. 10 juta, kak siaga jacella, 100 kapa jacella makro. Oh, wah. 100 jacella. 10 juta, de nasoro. De nasoro. Tapi sisinna naundang imanna. Oh, Bu Imam, tapi kayaknya timata. Oh, bila. Oh, Fatimah, nasa iye, aga tuna nasa loka seddi mundaki mabbarasanji matu ku pura loro. Tege boleh nasa capa kampong, nasa bah, siaga anggota nasa naka 10, mega natu. Oke. Sisanna pura massempajang loro. Sia-siana Pu Imana, ditosi haga, Pak. Ini kasi selada mammotoro, terpaksa makkeda benena. Ettana, ollini je nasa La Nurdin gandekko. Itu La Nurdin ko, eh? De magadi? De magadi? Ye kungka tenye Nurdin idi, Nurdin ro pamoji. Iya. Olli bawang je La Nurdin maneng ko, na telepon do Nurdin, tega kina, nasa kaka ku pangkalan ojetta, nasa dega macinna, mantara kalau mabbarasanji ku capa kapang, nasa cocok. Ba? Oke, kalau begitu, sibawaki matu, pole pi mabbarasanji matu, Nurdin welliakki minyak bensin 2 litere. Pole pi mabbarasanji. Oke ni Faima, jokka ni. Wah, si Gandhi ni senna mabbarasanji te. Tangasso. Bayangkan, pura massempajang loro 1:30. Nalettu korona, turu mabu sono. Salatullah. Kemana? Mabbarasanji. Wah. Tapu baru pesan, baca ni anu de pura ni anu tettoni manu. Maga sanna, aga sanna nabaca tu tettong tau itu. Tala al-badru, tala al-badru alai. Wah, pakumanon. Wah, apa ku cara? Kipasse kamana yawa nalede artis senni. Dene bati-bati mabbarasanji. Tapi bukan itu yang menjadi masalah, iyaro mapellana kegani mukka, bukan itu. Ya harus seddi papeddi atitta iyaro pabbarasanji. Lemmuna iyaro Aji Hasnah. Tanya Aji Hasnah tu. Deto ga? Lemmuna iyaro Aji Hasnah. Engka di munritta tessibici-bici sibanana, "Nak, nak, aga, Mak?" Naseloko naseng massilirengi ujaccella e. Nasa ujassiang uja 20 sibawa uja 10. Wih, lemmuna atinna massafireng ujaccella. Sabanna seddi makkeda atitta, muakasi massafirengi. Naipoji mato ko macellai. Coba. Isanna matu manu na, nalenni pui makkasina. Tettonni anune na, nateppa peri-perini, ampallona ga bonyo-bonyo. Nateppani koro teppa, tabbengka mani cedde. Celle pui mita, 20 cebbu. Naturunga pusa. Nasaba solaki. Ero napikkiri bensinna La Nurdin. Pak 2 liter berarti 26 sebbu. Na 20 sebbu isena. Nasaba dega, iya mattamba ka nasa, iya, 6 sebbu. Batena Pak rasa-rasa mangero. Maka tanna makojo, mapakko. Iya. Lesuni matu nosi kasi mappari-pari pui malo lesu Nurdin to lesu na magatina. De na gapana sepellana nasai. Aja durasi. Lennosi lia, desi ke sandalana suali. Awe, pui mati ke sandalata na tentara nak sini naga wala. Ini na magati to lesu. Kan di Haji Hasnah lari. Pui ma, pui ma. Aga sina, aga sina nasa. Barakkana, aga. Utti. Uttinna kura maloto-loto si seppe-seppe beccu. Nasa kato kaddo, we kaddo, keddo. Macili-cili Pu Ima nasa barakka aga nak ye. Nade ulle mamma. Lagi atiku pattombo na tu. Ega. Coba, ita gare tolino he. 200 sebbu dina dua jaccella. Lemmuna nyawana massafirengngi. Engka Pu Ima ti mello doang, "Ya Allah, pabbarakka kasi'na jama-jamanna, pabbarakka gona tekki kasi boleh." Amin, amin. 200 sebbu nassafireng. Sonni 100 ujaccella. 100 jaccella. Degaga ita sara-sarana massorongi. Tette 12, tette 1, kani punggawana pelektonge. Wangngaji, loni medde'na nae bergeser selesai acara. Wah, oh iye, nak. Wah, situdangenni kurna passuni. Kubajajunna ampelona mappakempe dah. Aga napona senna, terima kasih ni. Tapake na mabbarakka. Aga pabbarakkai, sangi poppa maneng mita sonni tetue. Lino iye. Dega ita sara-sarana sorongi ja seratuna, 100 jaccalla. Isanna 200 sempu, relane, riello doang Pu Imang kasi. Mana kana sampeang? Upattombo topi Pu Imang. Tapi ternyata mata kue. Deto ga kue titi masambe ga deto? Deto ga kue? Aja kasi ti sambe kasi, tambe-tambe kasi. Tambe-tambe. Iya. Iya. Manengka? Minimal iya tu warna biru e. Ya toh, minimal iya tu. Itu kasi. Seandainya ku jokka si Pu Imang pasae, jokka mabbalanca ku balu-balu e, mangolo koro Pu Imang. Cappu siki werre'ta, cappu sina, lalani werre'. De afa ku jokka ki pasae. Pu Imang, ato lelli. Ih, berarti lo betul pabbelliang. Nakamana pona anakna ifa gratis maneng mangaji. Nakurassi. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Jadi anak Baitul Wahdah sendiri kita. Yang bisa menemani kita adalah bacaan-bacaan Al-Quran kita. Jadi angaji ki, Bu. Tapagguru anatta mangaji. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, aga napau iyaro kuburue, ana baituz zulumat. Pada ingerangi iko pakkampongnge, iko tolinoe, ti engka ko tu macawa-cawa ri lebo'ku. Engka tu matu musewettu musari mutama ri lalekku, ana baituz zulumat, iya onrong mapettangka tu. Mapettang, coba. Tapi kiri ki gare ketu makkeda mapettangngi. Beberapa tahun yang lalu, ti mate lampu, wekka tellu, wekka eppa mate lampu, ta 2 jam, 3 jam, 4 jam, nakere-kere maneng tau. Natunda-tunda maneng pele, weh, mate sisa ko pele, lolo lampu. Odo kere-kerena tau. Padahal masih ada pilihan. Kamu apa pilihan? Ya, ku mate lampu tau, dikit masuk mapfoto-foto sulo. Engka lampu cas, engka lilin. Weddikki tuda-tuda di saliweng, mapfoto-foto api, mapfoto-foto le pake matole to. Ada pilihan, tapi ku kuburu'e mapettang, mapella, tidak ada pilihan. De'na weddikki makkeda, to mede tu tuda-tuda yase bala matole-tole. Tappa kamanna mitaki. Wah. Ketaro pettaji menre matole-tole. De'ga pilihan, tidak ada pilihan seperti itu, Bapak Ibu sekalian. De'na weddikki mappakkuro. Beda di dunia. Naikku mappakkuro de'ga pilihan, maka pilihan kita adalah sappaki iyaro ya weddingnge tajangiki lalenna kuburutta. Nangka mato tu naseng kuburu engka tu kutu sappa moi. Untung nalemmokki aseng. Wahai hamba Allah, engka tu kutu sahaba, engka tu kutu lampu, ya weddingnge tajangi ko matti ri lalenna kuburuku. Mere'na iyatu lampue, iyanaritu mere as-shalah, sempajang. Bukan Philips, bukan Miyota, bukan. Tapi aga pale? As-shalah, sempajatta. Salat kita lah nanti yang akan menaungi kita, tajangiki ri lalenna kuburutta. Jadi kucaki mapettang mapella, pakessing ni sempajatta. Oh, Ibu, tijokka maki ke massempajang ga? Magi na dua mi mette. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa moki. Magi na madodo. Biasa. Iya. Sering-seringlah angkat kaki kita ke masjid, Bapak Ibu sekalian. De'na wedding ala alasang, Ustaz. Bukankah perempuan itu tidak wajib? Mega to tu makkoro. Bukankah ada Nabi mengatakan lebih afdal perempuan salat di rumah? Aku tuh. Ya. Allah tidak mewajibkan perempuan pergi ke masjid karena Allah tahu kesibukan kita ini. Makkunraiye. Tapi makkukkue, apalagi yang membuat kita sibuk? Annasungeng, ada rice cooker, temaki onrang. Iye riolo ka yonrang, na isale mangu makkukkue, rice cooker. Aro. Baleta, Nanre jau, aga lo nanre nakkaku pattama kulkas e. Inasu memang ni pattama kulkas e, loki matu mapella-pella, ya, nasu-nasu ke. Tidak ada lagi masalah. Anakta maloppo-loppo manenni, eppota maloppo-loppo manenni, redde-redde ditama siji. Apalagi alasan kita? Alasannya, Ustaz, ada hadis mengatakan lebih afdal sholat di rumah. Maka tentu ya Ustaz, ya itu turut tidak baca. Maka biasa kuro masiji kuro. Biasa ka pengajian kuro. Degaga makkulle lo masiji e. Alasanna makkeda, anu, Ustaz, semenjak naseng ke iyaro naseng iyaro tama mappangaji. Nakkeda kalau makkunna, Pak, iyaro terus nakkeda detto na parellu, tidak perlu itu sholat perempuan di masjid. Karena ada hadis Nabi mengatakan lebih afdal sholat di rumah. Wah, isurogi lagi tau lebih sih, belum tentu jokka. Apalagi makkeda memang di lebih afdal sholat di rumah, ai, naruntu toni to kuttu, nasa si cocok kayak Ustaz. Pak to kuttu. Betul itu adalah hadis, tapi yasengnge agama de nawedding makkeda ibettongenna iyaro makkeda mappake bettuanna lalu kita mengambil kesimpulan. Ada namanya tafsir, ada namanya asbabul nuzul, ada namanya asbabul wurud. Aku hadis, aya sang asbabul wurud. Lihat kenapa Nabi mengatakan itu pada saat itu. Aga sejarahna? Dena wedding teppi bacana bettuanna teppa makan. Sama dengan Al-Quran. Dena teppi bacana itu dari kemana maka teppa malaki kesimpulan, tidak. Buat apa ada namanya penafsir kalau semuanya jelas? Yang tahu 100% Al-Quran cuma Allah. Makanya namanya ilmu penafsir, ilmu tafsir. Menafsirkan sesuatu yang mungkin kita mappakkue tapi ternyata bukan itu maksudnya. Apa ada yang makkeda lebih afdal sholat di rumah. Ternyata ada asbabul wurudnya. Aga iyaro? Dulu makurang mopa selleng. Ketika perempuan pergi ke masjid, ternyata diganggu di kafere'e. Dipeddiri di kafere'e. Namakurang mopa urane. Iga lo mewai. Nabi lagi are-are. Maka apa kata Nabi? Kalau begitu, messuni denre. Kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Macego kafir. Tapi coba gare arahkan ke kampung kita. Ya ku jokkaki masigi, engka kalau kira-kira lo ganggu ki ku. Engka kira-kira lo ganggu ki. Engka lo peddiri ki. Apalagi nenek-nenek macani 65 taung, magi to jokka nenek, pangaji lo masigi nasa. Anu nak metau to ka sadi pak lele-lele si tatu kanculi, pacculi, metau to culi. Awwe. Umur 65 tahun, metau culi, niga lo culi ki. Namu yabberang aleta makkeda culi ka, culi ka. Lari pacculi e. Agana li culi dole babi repo. Taseda sangi minyak-minyak manenni. Lo ikonro de to gisena. Sangi buku-buku manenni. Tegari. Jadi aja na to metau masigi, akka kada jeta. Kenapa? Mega barakka aku jokkaki masigi. Nampaki niat ku bolae, makkedani Puang Allah Taala, malaikat Rakib, catat satu derajat kebaikan untuknya, nasaba niat itu he. Yakka ajeta kana messu, Rakib, tambah satu kebaikan untuknya. Yakka kiritta, Atid, hapus satu keburukannya. Jadi yakka kanatta satu tambah kebaikan, yakka kiritta dihapus satu keburukan atau dosa. Kessinna ku to jokka masigi. Makkutana sahabat kana gora maprotes, "Ya Rasul, kalau begitu, loka ya palecce bolaku, warau. Manengka? Agaro bolaku ya sedeppe masigi. Luppeku masigi, naga ya uruntuk mappakuro." Makkeda Nabitta, "Aja'na, ye tosi nasengngiko, agatti-gattiko tama masigi muala passeri, nappa museri masigi. Setiap debu pasir yang kau sapu, itu adalah kebaikan untukmu." De apa ini, Pak? Ya, harus makawe bolana ke masigi ti masseppu. Ti terlambat tuttu. Ya, harus mabelane magatti jokka lettu to masseri. Iyaro makawe e, Makkeda pi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la, lampu mapperi-peri bodo. Ayo, terlampas. Iya. Coba. Jadi, de'na wedding ki mapperi-peri mappakkoro, bahaya to, itu ki mapperi-peri ki. Pura kejadian iyaro. Mapperi-peri ka pole kampus e. Pak Imam tokka we tu iya. Imam tokka. Lebbina 10 taung imam ku Bone. Depo abbene, imam memang. Tu maku. Pole ka kampus e mappagguru. Ide wakarka, Usrafi mero mapperi-peri na lesu na. Sappa ni nukku. Teppu getteng ni nukku mapperi-peri ri apa? Urani battau mapperi-peri na ugat. Getteng sujadakku ga songko ko nappa mapperi-peri limonde ro. Untung ide po lettu masiji tapla engka kutanna ibuku macek. Takatuku sujadakku. Wah, untung de usappa de gatau tappa wala magati upari kantong. Iyana wassele'na to mapperi-peri. Wassele', maka itu de' nawedding mapperi-peri ladde itu. Makanya to makkeda agamata, ku terlambat ko lo masigi, aja mamulari. Artinya jokka no bawa mapperi-peri, artinya jokka-jokka anu, neri aja tosi matengnga-tengnga anu, artinya jokka matoki ra mapperi-peri. Jadi aja mulari sampai poso ko mato lettu masigi. Allah. Anu mokko, itulah yang namanya ada masbuk. Assebbo'no pale ku de mulle rapi manu. Kapetti de mulettu matu muposo ladde. Pada akhirnya de mukonsentrasi. Itu gunanya masbuk. Ya. Nah, jadi itu ya, jadi sempajang ki budi aja na engka mala alasa ada to jokka masigi gara-gara iyaro hadis e, ijokkani aku mama demi seddi pare anu tapara sata jokkani. Peti eppota, peti anata, renre-renrengi ria. Iya. Dena marigaga peti tu anak beccu itu, ya, weddinni rekeng manu tu. Peti ini makkeda marukka ja ustaz. Memang anak-anak marukka, ya itu nasala kula tolata marukka. Pakatoka tutu tau. Ya nekka anak manu lari tappa nagetta ulunna. Dena wedding. Makkeda tu anre gurutta, ceddi amopekeng ceddi kampong, yekku mega mua anak-anak beccu kelli-kelli terri-terri ku masigi. Berarti di situ masjid banyak generasinya kelak. Pak, yemi tu tim maccule ku masigi, yemi tu matu maloppo tu. Coto, betul. Yemi tu matu tillari, yemi tu matu mala barisi, yemi tu matu macca ku tu. Iya tu de nengka nanu ku masiji e. Gaga tu celle bangkeda. Mabela tu. Bela. Jadi aja. Makkeda nasa de to konsentrasi. Memang kalau tidak anak-anak kamu konsentrasi. Nah, pada moi. Engka anak-anak, de to konsentrasi, de boleh ga anak-anak. De to. Jadi setidaknya ku engka anak marukka engka matu ku Puang Allah Taala, makkeda anu, biasa ku engka anak kasi manu. Marukka. Jadi kamu kalau tahu marukka kasi. Ka biasa anak. Ya ku de gaga, siapa yang bisa konsentrasi 100%? De gaga mulai. Jadi aja tapeddiriwi, tapangajari ku parellui, tagajewi, iyaro matu ti marukka. Anu, ti marukka lah. Waru, anu ki. Are kita pakku loppo-loppo ni kada, iyaro marukka, iyaro dipagaji tu. Cata si bawa iyaro ti marukka lah. Padahal alena ti marukka. Dena tu kan marukka, Pak, alena ti marukka. Nah, alena lo maccata. Umur mati, malah ini pagali golo-golo. Iya, mati. Pada akhirnya nanti itu dekat ke masjid. Lebih itu makkeda tegi anakmu kaku masjid silalu. Alhamdulillah, tidak khawatir kita. Tegi nanae. Tegi lah, kan dikurung galung-galung ero mangiso. Mangisole. Coba. Mana yang kita suka? Ya kutikka mi ku masiji maccule, alhamdulillah, dia tu massappa. Tapi ku deni ga ku masiji eti maccule, tegani balik tu. Aga na napegau, alhamdulillah. Nah, itu generasi kita jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, Bapak Ibu, metete ni kapang di, metete ni kapang. Alhamdulillah, ya, sebelum saya tutup,